Исәнмәгез, эфирда яңалыктар сыгарылышы, студияла Лилия Әділбаева, мин һеҙҙе Сибай ҡалаһында булып уҙған саралар менән таныштырасаҡмын. Башҡортостанда йыл эмблемаһы раҫланды. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, республикала 2020 йыл зауыҡлы биләмәләр йылы тип иғлан ителгәйне һәм ошоға ярашлы эмблеманың иң яҡшы макетына тауыш биреү ойошторолдо. Йыл билдәһе өсөн тауыш биреүҙә 3000-дән ашыу кеше ҡатнашты. Улар тәҡдим ителгән 10 вариант араһынан иң оҡшағанын һайлап алырға тейеш ине. Һөҙөмтәләр буйынса 7-нсе һанлы һүрәт иң күп тауыш йыйып еңеүсе тип билдәләнде. Әлеге көндә зауыҡлы биләмәләр йылына әҙерлек этабы тамамланды. Муниципалитеттарҙа ойоштороу комитеттары булдырылған, таҙалыҡ көндәре билдәләнгән. Урам һәм ихаталарҙы төҙөкләндереү, йәмләү, шулай уҡ уларҙы яҡтыртыу йүнәлештәре буйынса кәрәкле ресурстар күләме билдәләнде. Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы тарафынан иғлан ителгән башҡорт теле йылы иҫтәлекле даталарға, юбилейҙарға бай. Тап ошо көндәрҙә яҡташ яҙыусыбыҙ Атайсал төбәк гәзитенең мөхәррире Хәйҙәр Тапаҡов үҙенең күркәм юбилейын билдәләне. Хәйҙәр Тапаҡов заманыбыҙҙың актуаль проблемаларына арналған тормошсан әҫәрҙәре менән танылыу яулаған яҙыусы. Әҙәбиәт һөйөүселәр күптән түгел генә уның тағы ла бер мауыҡтырғыс китабына шаһит булды. Сибай институтында яҙыусының ижади кисәһен ойоштороуҙың маҡсаты «Саҡыр мине зәңгәр киңлектәргә» тип аталған ошо яңы китап менән яҡындан таныштырыу һәм уҡыусыларҙың фекерен ишетеү. Шундай ҡараш йәшәй, йәштәр китап уҡымай тигән. Шулаймы? Бына уның әҫәрҙәре бары һәр заманда уҡымлы булып